Jadi napa-napa hajat, napa-napa keperluan lawan Allah Ta'ala aja kita ma'adu. Lawan Allah kita ma'adu. Lalu ada pertanyaan, kayak apa ura-ura nang betawassul itu? Kayak apa ura-ura nang bewasilah lewat perantara nabi, perantara wali-wali. Nah, jadi beperantara itu kita bukan meminta kepada nabi, kita bukan meminta kepada wali, tapi kita minta tetap kepada Allah. Namun para nabi itu nang meminta akan hajat kita lawan Allah. Para wali itu nang meminta akan hajat kita lawan Allah. Karena kita yakin para nabi, para wali itu adalah orang-orang yang dekat lawan Allah. Nah itu, jadi tetap aja kita minta lawan Allah. Tetap aja kita minta lawan Allah. Namun para nabi, para wali itu nang meminta akan hajat kita lawan Allah. Karena mereka itu orang yang dekat lawan Allah, orang yang parak lawan Allah. Nah jadi kada sirik orang yang bertawassul, misalnya ya saman kabulakan hajat ulun. Ya saman kabulakan hajat ulun. Misalnya kan. Ada kalimat-kalimat kayak nang malam Ahad tadi kita bersair. Ya Ghauthanal Muqaddam, ya Zukhri, ya Sanadi, wahai Ghaus kami, wahai penolong kami, Fakih Muqaddam, ya Zukhri, wahai simpanan kami. Simpanan itu bila kita perlu tak keluar toh, tabungan toh. Bila kita perlu tak keluar tabungan nang itu. Di saat genting tabungan itu tak pakai benar. Nah, jadi Fakih Muqaddam itu seperti zuhur, artinya simpanan kita, tabungan kita. Di saat kita perlu dengan Allah, kita keluarkan tabungan kita itu. Sirikkah kita mengiau Fakih Muqaddam itu? Ya Ghauthanal Muqaddam, ya Zukhri, ya Sanadi. Siriklah kita itu. Kan dia sirik. Sebagaimana orang mengatakan ya Saman, ya Saman. Sebagaimana orang mengatakan ya Syekh Abdul Qadir Jilani. Kan dia sirik. Karena kita minta bukan kepada Fakih Muqaddam. Kita minta bukan kepada Syekh Saman. Kita minta bukan kepada Syekh Abdul Qadir Jilani. Cuma mereka kita panggil hakik yang sebujurannya hati kita tuh nang apa? Minta lawan Allah lewat perantara mereka. Kita yakin aja orang wali itu kada bisa memberi kita. Jangankan wali, nabi pun kada bisa memberi kita tanpa izin Allah. Jadi kada sirik nih toh. Ulun sering mencontohkan nang kaya bahasa Indonesia juga toh. Contohnya nang apa? Contohnya kita rajak mengiau bica di kita. Nang kita kia tuh bicanya kah? Tukang bicanya kah? Tentu nang sebujurannya hati kita tuh menghendaki mengiau bica, mengiau tukang bica. Hati kita itu sebujurannya menghendaki mengiau tukang bica. Tukang bica. Karena apa? Karena kendali bica itu di tangan si tukang bicanya. Lalu kita mengiau bica, maksudnya tukang bica. Kesini aku hendak naik bica ikam. Ya Allah, tapi kita buang kalimat-kalimat nang itu, kita kiau bica. Si tukang bica ini paham aja. Si tukang bica itu paham, oh berarti mengiau aku jadi tukang bica. Karena bica ini di bawah kendaliku. Si tukang bica paham, si nang mengiau bica pun paham. Nang ku kiau itu sebenarnya tukang bica. Nah, takut nih ja orang toh, nang sebujur di kiaunya tukang bica. Tukang bica kasini aku hendak naik bica pian gitu cak sapanjangan dah cak sapanjangan nang kayak itu tapi diringkas oleh kita ujar kita bica tukang bicanya paham nang dikiau aku jadi tukang bica jadi tukang jadi beparak halalu toh nang dikiau sidin paham takut nih ja orang
Kada ada orang menyahuti bila kita mau bica. Ada tukang bicanya sarek. Napa ikam mau bica kah mau aku kah? Adalah kita. Adalah tukang bica menyahuti, ikam mau bica kah mau aku kah? Ada tukang bicanya paham. Sama juga kita mengira wadai. Wadai itu benda mati, kada bisa dikiau, kada bisa dipanggil. Tapi kenapa kita mengira wadai? Wadai. Artinya acil wadai. Acilnya paham, nang tuang bawa wadai ini paham. Oh, mengiau dia kok, hanan tukar wadai ku to. Lalu si acil ini berparak kak kita. Nang kita kia wadai, maksud kita mengiau acil wadai. Si acilnya paham, para kisiden. Napa anak wadai ku kah? Nah, itu adalah acil wadai bermailon kita. Napa ikam mengiau aku wadai? Ada. Maksudnya acil wadai. Dibuang kalimat acilnya, dikia wadainya aja. Wadai itu ada kau dikiau, wadai itu benda mati. Ada kau disatu-satu, ada kau disuruh berparak wadai itu. Sama jamu, bibi jamu. Adalah kita kiau, wahai bibi jamu, kasini. Tidaklah. Kita kiau nampak jamu berparak. Lalu bibi jamu itu. Padahal jamunya nampak, bisalah berpandir, bisalah menyinggahi, bisalah memaraki, kada bisa apa-apa. Cuma hati kita mengiau bibi jamu nang mengendalikan jamu itu. Nang jamu itu di kekuasaan si bibi. Kita mengiau wadai, maksud acil wadai, nang mana wadai itu di kekuasaan si bibi. Kita mengiau napa bica, sebenarnya mengiau tukang bica, nang bica itu di dalam genggaman si tukang bica. Itulah kita tawasulun wali. Ya Saman, maksudnya ya Allah yang menguasai si Saman dan berkat kemuliaan si Saman kabulakan hajat ulun. Ya Ghausan al-Muqaddam, ya Zuhri, ya Sanadi, wahai Fakih Muqaddam. Artinya Allah dengan keberkahan Fakih Muqaddam, dengan kemuliaan Fakih Muqaddam di sisi engkau kabulakan hajat ulun. Itu maksudnya bertawasulun wali itu. Karena hati kita meyakini nang sebuju-buju mengabulkan hajat Allah. Adapun wali itu seperti wadai tadi, berada di genggaman si acil wadai. Wali itu berada di genggaman Allah Ta'ala, di kekuasaan Allah. Tapi orang sekarang si wali itu dekat lawan Allah, kita kiau. Artinya berkat si wali itu Allah mengabulkan hajat kita. Allah mengabulkan hajat kita. Nah itu tuh. Jadi jangan salah memahami itu. Ya Saman. Ya ada orang kada paham. Orang ini datang kepada si Saman, arti orang ini mulai negara inya nih. Mulai negara inya tuh banyak pemimpin zalim. Bila salah pandir, bila mengeritik pemerintah, tangkap orang, dipenjara orang. Banyak yang ditangkapi tuan guru nih. Lalu si Dindeng ini ada mendengar cerita tentang karamat si Saman, kemuliaan si Saman, kehebatan si Saman. Lalu di saat aku bilang ke Makkah, aku hendak singgah ke Madinah, hendak bela si Saman, minta amalan sekira menolong dia aku bila dalam keadaan kesulitan. Lalu artinya si orang tadi begitu belayar menuju Makkah, hendak berhaji, niat salajur hendak si Saman. Di tengah laut tiba-tiba dihantam gelombang sehingga menabrak karang. Sehingga pecah artinya kapal nih. Jadi cagaran tenggelam kapal nih, baju mulai masukkan, abut penumpang. Nah, dalam keputusasaan si orang tadi ingat tahun si Saman. Allah mengatakan si Saman. Lalu orang tadi taswara, ya Saman. Arti ya Allah dengan berkat si Saman tolongi kami gitu. Tiba-tiba orang tadi dilihatkan Allah Ta'ala sesosok orang yang berjubah putih datang ke kapal tadi. Tapi si Dina nama lihat seiring datangnya orang yang berjubah putih tadi, kapal tadi tiba-tiba bisa berjalan dengan normal. Kapal tadi nang cager anak tenggelam tiba-tiba terangkat. Anak tenggelam sudah masukkan baju tiba terangkat. Sehingga kapal ini kau berjalan meneruskan perjalanan sampai ke Makkah. Lalu selesai arti ibadah haji, orang tadi menuju Madinah hendak ziarah ke kubur Nabi sekaligus
bailang kepada si Saman. Lalu ketika bertemu si Saman, orang tadi lalu belepura ingat niat mulai kampung, mulai benua. Artinya di benua itu banyak pemimpin zalim. Bila salah pandir tangkap orang, penjara orang. Jadi minta amalan, minta wiritan, minta hizib, minta nang apakah saya kira palindung diri. Bila ada orang berniat jahat atau apa, salamat dari gangguan orang-orang itu. Lalu ujar si Saman, bila ikam ada keadaan mendesak, bila ikam ada keadaan darurat, bila ikam ditimpa kesusahan, bila ikam ada hajat kepada Allah, sebutlah ngaranku 3 kali. Ya Saman, ya Saman, ya Saman. Lalu dalam hati orang tadi, nah pasti Saman nang ini, artinya aku minta wiritan, minta hizib, minta amalan, disuruh mengiau ngaran sidin. Dia kadang lagi kisah di kapal tadi. Waktu tapalipit pas orang tapalipit itu kan kadang lagi dibacaan macam-macam. Bila kita haratan tapalipit nangatan abut itu ingat kita bacaan apalagi nang panjang-panjang kada dibaca lagi, andaknya aja kada ingat lagi di mana muka amalan. Nah. Jadi waktu itu di hati tegaritik, pasti Saman ini artinya aku minta amalan dijuluki ngaran sidin. Di hati di tegaritik, biasa selesai garitik itu, lalu ujar si Saman, artinya ikam kada ingatkah kejadian waktu di kapal? Ikam kada ingatkah waktu kejadian di kapal? Di saat ikam tapalipit, di saat nang abutannya di kapal mulai hendak tenggelam nih. Lalu ikam diingatkan Allah Ta'ala menyebut ngaranku. Ya Saman, ya Saman, ya Saman. Hanyar kaganangan, hanyar minta ampun lawan si Saman. Jadi artinya ketika kita mengaduakan hajat kepada Allah, memang segala hajat keperluan itu aduakan kepada Allah Ta'ala saja. Aduakan lawan Allah. Apapun permintaan, minta lawan Allah. Itu bujur nih toh. Cuma dalam proses kita permintaan lawan Allah itu kayak apa caranya? Kayak apa caranya? Nah, di antara cara yang diajarkan oleh syariat kita, dan ini kadang menyalahi daripada sunnah, bahwa adab minta lawan Allah Ta'ala itu sakira lakas kabul adalah baparantara, batawasul, bawasilah. Nah, wasilah lawan para nabi, wasilah dengan para wali gitu. Nah, jadi kembali kepada masalah minta lawan Allah itu baparantara, batawasul. Ini perintah Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Wahai orang-orang yang beriman, takwalah kalian kepada Allah dan carilah kepada Allah itu, tuntutlah kepada Allah itu wasilah, perantara. Allah menyuruh kita berperantara. Allah menyuruh kita ada jembatan penghubung antara kita lawan Allah. Jangan dilapas-lapas perantara nih. Dan perantara yang paling agung adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu perantara paling agung sudah. Cakanya Allah Ta'ala itulah kada menyuruh kita berperantara. Kenapa Allah Ta'ala itu sekira umatnya itu beriman, perantaranya kenapa? Allah kirim para rasul. Perantaranya kenapa? Allah kirim para rasul. Padahal Allah Ta'ala itu kuasa benar maulah manusia ini beriman. Kadu seperantara para rasul, imba Allah mahandaki kon beriman. Cakanya Allah tu mahandaki manusia ini beriman berataan. Walau syaa rabbuk la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Walau syaa rabbuka, jikalau mahandaki Tuhanmu la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Ini saya beriman manusia berataan. Kadang ngalih lawan Allah Ta'ala. Imbah dihandaki Allah Ta'ala iman di hati seluruh makhluknya beriman berataan. Kada usah perantara Allah Ta'ala tuh. Tapi Allah malah jari lawan kita. Saya kira kita berperantara. Karena Allah pun secara zahirnya sidin berperantara juga ma'anu kita. Memperlakukan kita dengan perantara. Kita disuruh, artinya kita disuruh berilmu, menuntut ilmu. Saya kira kita alim mengetahui syariat-syariat Allah, hukum-hukum Allah.
Padahal Allah Ta'ala kuasa menurunkan ilmu langsung ke hati kita. Ya disebut ilmu laduni. Banyak orang diberi itu. Tapi ilmu laduni itu kada beretaan makhluk dapat itu. Selebihnya banyak nang beparantara. Parantaranya apa? Parantara belajar. Belajar perlu guru. Guru dari gurunya. Gurunya dari gurunya sampai kepada Rasulullah. Rasulullah itu dapat wahyu parantaranya Jibril. Padahal cakap ada lewat Jibril, kenapa ngalihnya Allah Ta'ala? Nah jadi kita ini jangan artinya model nang apa yuk umpat aliran-aliran nang menyalahkan orang betawasul, nang menyalahkan bahkan menyesatakan orang nang beparantara. Orang tuh jadi kada perlu kuitan kalau langsung jadi aja timbul tuh. Inya ada di dunia parantara siapa? Parantara kuitan galak. Parantara abah mamanya ada si orang tuh. Parantara abah mamanya ada orang tuh. Padahal nang menciptakan Allah Ta'ala huwallazi khalaqakum min turabin tsumma min nutfatin. Nang menciptakan siapa? Allah. Tapi Allah langsung menjadikan inya kah? Ada perantara kah? Ada perantara. Ada perantara. Ada abah mama. Ada abah mama. Inya alim. Tahu ilmu ini hadisnya ini. Timbul-timbul membid'ahkan orang yang maulidan. Menyesatakan orang baca maulid. Menyesatakan orang yang bertawasul. Kayak nang salawat di dalail tadi ada kalau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat. Salat munjiat sirik je itu. Sirik je. Salat kamilah sirik. Ada hadisnya aja itu, ada nasnya, ada diajarkan Nabi aja. Pada hanya sasat orang mengamalkan salat kamilah, pada hanya sasat orang mengamalkan salat munjiah. Lawan Rasulullah aja ada mau menjadikan tawasul. Seorang ini beriman berkat siapa? Berkat Rasulullah. Langsung ke Rasulullah kah? Ada juga banyak perantaranya lewat guru sampai ke Rasulullah. Ada hendak bertawasul, menyalahkan orang yang bertawasul, menyesatkan orang yang bertawasul, jangan umpatan kita itu, jangan umpatan. Orang-orang wali itu bila kita dekat lawan bubuhan sidin, bila kita parak lawan bubuhan sidin, bila kita cinta lawan sidin, bila kita artinya menuruti jalan sidin, kita akan selamat dunia akhirah barakat sidin. Cinta lawan wali aja nambah untung kita. Kita ini kada wali, cinta lawan wali aja beruntung. Barakat itu hari kita parantara cinta. Parantara cinta, selamat kita kaina. Kita ini kada wali, tapi kita cinta lawan wali kan. Parantara cinta. Tunggarannya parantara cinta kepada wali, kita akan dicintai Allah Subhanahu wa taala. Itu tawassul tuh. Jadi ada kisah antanda orang yang cinta wali ini kada rugi itu kada rugi cinta lawan wali itu ujung-ujungnya kena selamat. Ada kisah keluarga di Binduang situ ngaran sidin tuh Haji Tamamil Kiram. Tuh keluarga umahnya. Jadi si Haji Tamamil Kiram ini sidin menjelang haul daripada si Seman. Sidin itu biasanya sidin bahaulan kan mengadakan di rumah sidin toh, mengadakan haul si Seman. Tanda sidin kan Binuang itu para lawan Martapuraan. Jadi artinya Martapura ini rata-rata orang bila baca menakib si Seman. Jadi sampai ke ujung ke Binuang rantau itu kan mengaji ke Martapuraan toh. Jadi sidin bila hari parak bulannya si Saman itu sidin menyiapkan tuh segan bahaulan tuh menyiapkan bahan-bahannya berdahulu nukar bawang, nukar nukar daging. Pokoknya sidin hendak bahaulan si Saman karena cintanya lawan si Saman, sidin mahauli tarus lawan si Saman. Sidin hauli. Sidin hakun keluar duit untuk menunjukkan cinta kepada si Saman. Nah, menjelang artinya haulan nih, bulan haul nih. Sidin bersiap-siap sudah. Lalu belum lagi acara haul tuh garing sidin.
Padahal sudah nang rampah-rampah, buat apa siap sudah anak bahaulan deh. Garing sidin. Nah, waktu garing tuh pina tabang hati ya. Jadi buat keluarga anak-anak sibuk kumpulan di bawah sidin ditilang. Nah, dihiga. Lalu hartan bu pandiran dito, pandiran saya berebahan kan garing. Jesidin, aku jangan dipandiri lagi Jesidin. Aku jangan dipandiri lagi jangan. Ada nang datang Jesidin. Ada nang datang. Melihat Sidin, ada nang datang. Dilihat kan ada, cuma Sidin melihat ada nang datang Sidin. Lalu Sidin berzikir, la ilaha illallah. Bahiring menghadap kiblat, la ilaha illallah. Meninggal. Nah, bahiring menghadap kiblat, la ilaha illallah. Itu apa? Hadisnya apa nih tak? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa akhir kalamnya itu la ilaha illallah, surga. Itu ada hadisnya. Surga. Dan surga itu kada singgah di neraka tuh. Amun artinya singgah dulu jangan neraka. Kada ada bedanya lawan orang yang kada mengucap la ilaha illallah. Bila orang toh berarti beriman saja, walaupun akhirnya kada mengucap la ilaha illallah, asal beriman saja surga. Bilanya maksiat singgah dulu di neraka. Bila kada maksiat terus ke surga. Itu orang bila beriman tuh umum nih tak. Tapi bila orang mengucap la ilaha illallah hendak mati surga, kada bisa singgahan di neraka. Barakat cinta tuh. Sidin tuh tuan guru kah? Kada. Sidin tuh pedagang sate di pasar Binuang situ. Pedagang sate aja orangnya begerubak ha. Hendak mati la ilaha illallah. Namun seorang ini kayak apa aja. Mudahan kita mati husnul khatimah. Mati dalam iman, masih dalam Islam. Mudahan muntung kita nang banyak dosa nang ini akhir kalam Allah mengawakan kita mengucap la ilaha illallah.